Weithio yn y chwarel, weithio yn y chwarel mor uchaf. Weithio yn y pwll, gweithio yn y pwll mor ddi. Arian, arian, I gaffod ennill arian. Cwrw, cwrw, I gaffod I fyd bing. Mae gen I wraig, mae gen I plant, mae gen I bwyd ar y ford yn y nos. Wared y sadwn yn y bawdi. Ifed yn y clwb ar ôl again. Rugby, rugby, ni gaffod wared rugby. Cwrw, cwrw, ni gaffod ennill bein. Adiw and where, watch mas o air a llawn geg o glo.